Matthew chapter 13. Bijon laga dristanto. Utu din te Jisu ghor para ulai kena nodi kinar te bohi thakishe. Dangor bhir jama hoi kena tai osor te bohi jaishe. Itu nimite tai nao upor te uthishe, aro sob manu nodi kinar te khara kurishe. Itu pichete Jisu tai khan ke dristanto khan bishi koishe. Tai koishe, "Sabi, ekjon kheti kura manu dhan bijon halibole jaishe. Jitia tai kheti te bijon phelai thakishe, kunba bijon rasta kinar te girishe, aro chiria khan ahi kena sob khai dishe. Kunba bijon tu bishi pathor thaka jaga girishe, aro joldi uthi jaishe, kile koile mati alop thakishe. Kintu jitia gham ulaishe, itu ula thaka ghas ke julai dishe, kile koile itu ghas laga shikor thaka nai. Itu karne sob sukhi jaishe. Kunba bijon khan kata ghas majo te girishe, aro itu ghas tu alop dangor hoishe, hoile bi kata ghas para murai dishe. Kunba bijon khan bhal mati te girishe, aro bhal ghas hoi kena bhal guti dhurishe. Kunba 100 guti, kunba te 60 guti, aro kunba te 30ta guti dhurishe. Jun manu laga kan ase, tai khan ke hunibole dibi." Dristanto laga matlab huda. Titia Jisu laga chila khan tai osor te ahishe aro hudishe, "Apuni kile bhir khan ke dristanto para kotha koi ase?" Jisu tai khan ke koishe, "Tumi khan ke sorgo rajyo laga bujibo napara kotha khan bujibole gyan di kena ase, kintu tai khan ke dia nai. Kile koile, jun manu logote alop ase, tai ke aro bi dibo, aro tai logote bhorta thakibo. Kintu jun manu logote nai, tai logote ki ase itu bi loi lobo. Itu karne moi tumi khan ke dristanto para kotha kure. Tai khan dikhi ase, kintu tai khan sabole napare. Aro tai khan huni ase, kintu tai khan huni kena bi bujibo napare. Tai khan nimite toh Isaiah laga bhobisobani toh pura hoishe, jun tu inika koi kena ase, 'Tumi khan hosa para bi hunibo, kintu janibole naparibo. Tumi khan hosa para bi dikhibo, kintu bujibole naparibo. Kile koile itu manu khan laga mon tu khali hoishe, aro tai khan hunibole tan kuri loishe, aro tai khan laga suku bon kuri loishe. Inika kurile tai khan suku para nasabo nimite, nohoile tai khan kan para nahunibo nimite, nohoile tai khan laga mon para nabujibo nimite. Kile koile inika kuri kena tai khan aro bi mon naghurabo nimite, aro moi tai khan ke bhal kuri nadibo nimite. Kintu ashish te ase tumi khan laga suku, kile koile tai khan dikhi ase, aro tumi khan laga kan, kile koile tai khan huni ase. Moi hosa para koi ase, tumi khan ke bishi bhabobati aro pobitro manu khan toh tumi khan ki dikhi ase, itu khan sabole mon thakishe, hoile bi tai khan dikhibole pa nai. Tumi khan ki kotha huni ase, tai khan bi hunibole mon thakishe, kintu tai khan hunibole pa nai." Bijon laga matlab bujai dia. Itu nimite kheti kura manu bijon phela laga dristanto itu laga ki matlab ase, hunibi aro bujibi. Jitia kunba manu rajyo laga kotha hune, kintu bujibole napare, tini hoile biya jon ahe, aro ki tai laga mon te bijon hali kena ase, itu chingi kena loi jai. Itu bijon toh rasta kinar te phelai dia bijon ase. Juntu bijon pathor upor te phelaishe, itu tu inika manu ase, jun kotha huni loi aro loge loge khushi para grohon kure, kintu kotha khan tai laga mon bitor te najai. Itu nimite khali olop somoi nimite hi rakhe. Jitia itu kotha nimite biya aro dukh dikdar pa aha somoi ahe, tai ekbar te hi giri jai. Juntu bijon kata ghas khan majo te phelaishe, etu tu enika manu ase. Jun kotha tu hune, hoile bi etu jamana laga kam aro dhun sompoti te mon dia nimite kotha ke dabai kena rakhe, aro etu kotha pora bhal guti nathure. Juntu bijon bhal mati te phelaishe, etu tu enika manu ase. Jun kotha tu hune aro buji loi, tai dongor koi kena bhal guti dhure. Kunba te 100 guti dhure, kunba te 60, aro kunba te 30 ta. Aro bijon dusra laga dristanto. Jisu tai khan ke dusra dristanto koishe. Tai koishe, "Sorgo laga rajyo tu ekjon manu nishina ase, jun tai laga kheti te bhal bijon phelai. Kintu jitia manu khan ghumai jai, tai laga dushman khan ahi kena gehu laga kheti te biya ghas laga bijon khan phelai aro jai jai. Jitia kheti te gehu khan dongor koi kena guti ulabole shuru hoishe, titia biya ghas khan bi dongor hoi jai. Etu mati malik laga nokor khan ahi kena tai ke koi, 'Sahab, apuni toh bhal bijon kheti te lagaishe nohoi? Nohoile kineka kuri kena etu biya ghas khan ulaishe?' Etu piche te tai pora tai khan ke koishe, 'Dushman pora enika kure.' Nokor khan tai ke koishe, 'To apuni icha ase koile, ami khan jai kena jungle khan sapha kuri dibo?' Mati malik pora tai khan ke koi, 'Nai. Kile koile, jitia tumi khan biya ghas khan tanibo, tai logote gehu laga ghas bi tani kena ulai dibo pare. Etu nimite duijon ke bi eki logote dongor kuribole dibi, kheti katia samoi naha tak. Jitia kheti kata samoi hobo, titia moi kata manu khan ke kobo, "Poila biya ghas khan tani kena ulai lobi, aro eki logote bandi kena rakhibi, julai dibo nimite. Kintu gehu ghas ke dhan ghor te joma kuri rakhibi."' Sorso bijon aro khomir. Etu piche te Jisu aro ekta dristanto tai khan ke koishe. Tai koishe, "Sorgo laga rajyo tu ekta sarso laga bijon nishina ase, jinika ekta manu pora loi kena kheti te phelai de. Etu bijon tu hosa pora bi sobse huru ase, sob bijon majo te. Kintu jitia tai dongor hoi, bagan laga ghas khan pora bi tai hi dongor hoi jai. Tai ekta dangor ghas hoi jai, aro akas laga chiria khan ahi, aro etu ghas laga dal khan te ghor bonai kena thake." Jisu tai khan ke aro alag dristanto koishe, "Sorgo laga rajyo tu khomir nishina ase, jinika ekta maiki pora etu khomir ke loi kena tin bhag atta te milai dia, jitia tak etu atta tu phuli najai." Aro dristanto pora kotha kura. Etu khan sob kotha Jisu pora manu khan ke dristanto pora hi koi dishe. Aro tai ekta kotha bi dristanto nachulai kena koa nai. Etu khan sob age te bhabo pati pora koi dia kotha khan sob pura hobole nimite tai koi dishe, "Dristanto khan pora hi moi muk khulibo. Ki kotha etu prithibi laga phitimul te lukai kena ase, etu khan sob moi koi dibo." Dusra bijon dristanto laga matlab bujai dia. Etu piche te Jisu manu khan ke chari kena ghor te jaishe. Tai laga chila khan tai logote ahi kena enika koishe, "Ami khan ke kheti te biya ghas laga dristanto tu bujai dibi." Jisu tai khan ke koishe, "Jun bhal bijon to phelai, tai tu manu laga putro ase. Prithibi to kheti ase, aro bhal bijon khan tu rajyo laga bacha khan ase. Biya ghas tu biya jon laga bacha khan ase. Aro jun dushman pora biya hisise, etu khan Saitan ase. Kheti kata somoi tu yug khotom hua somoi ase. Aro kheti kata manu khan tu sorgodot khan ase. Etu karne Jinika biya ghas khan ke joma kuri kena jui te julai dishe, yug ses hua din te bi enika hobo. Manu laga Putro para tai laga sorgodut khan ke patabo, aro tai khan pora tai laga rajyo pora pap aro biya kam kura khan ke joma kuri kena bahar te ulai dibo. Tai khan pora etu khan sob ke jui laga chula te phelai dibo. Juntu jaga te kandi thaka aro daat kamuri thaka hi hobo. Etu piche te dharmik manu khan Baba laga rajyo te suryo nishina ujala hobo. Jun laga kan ase, tai hunibole dibi. Lukai rakha sompoti laga dristanto. Sorgo laga rajyo tu ekta kheti te khajana lukai kena thaka nishina ase. Jetia ekjon manu pora etu pai, tai etu ke aro bi lukai de. Kile koile tai mon khushi hui jai, aro tai laga dhun sompati sob bikiri kuri kena etu kheti kini loi. Bishi kimti moti laga dristanto. Aro sorgo laga rajyo tu ekjon bepari manu kimti laga moti khan bisari thaka nishina ase. Jetia tai bishi kimti thaka ekta moti pai, tai laga sob dhun sompati bikiri kuri kena etu kini loi. Jal laga dristanto. Aro bi sorgo laga rajyo tu samundar te jal phelai nishina ase, aro sob kisim laga mas dhura nishina ase. Jetia jal tu mas pora bhorta hui jaise, tai khan etu loi kena samundar kinar te rakhe. Etu piche te tai khan bhal mas basi kena boksa te joma kure, aro kam nathaka mas khan sob phelai de. Thik enika etu yug ses hua din te bi enika hobo. Sorgodut khan ahibo aro biya manu khan ke dharmik khan pora alag kuri dibo. Tai khan ke jui laga chula te julai dibo. Juntu jaga te khali kandi thaka aro daat kamuri thaka hi hunibo. Notun aro purana sompoti. Apuni khan etu khan sob bujishe na nai? Jisu laga chela khan tai ke koishe, "Hoi." Etu piche te Jisu tai khan ke koishe, "Etu karne sob niyom likha manu khan jun sorgo rajyo laga chela hoi jaishe, etu khan utu manu ase, jun ekta ghor laga malik nishina ase." Nazareth te Jisu ke birod kora. Etu piche te jetia Jisu etu dristanto khan koi kena khotom hoishe, tai tate pora ulai jaishe. Aro tai nijor town Nazareth te jaishe, aro mondoli te manu khan ke shikai thakishe. Jisu laga kotha huni kena tai khan asurit hui jaishe, aro tai khan majo te koi thakishe, "Kot pora etu manu iman asurit gyan aro shokti paishe? Etu manu tu ekjon barhoi laga chokra nohoi? Tai laga ama tu Mary nohoi? Tai laga bhai khan James, Joseph, Simon aro Judas khan nohoi? Tai laga bhoni khan tu ami khan logote ase nohoi? To kinika kuri kena tai etu khan jani paishe?" Tai khan Jisu ke biya paishe, kintu Jisu tai khan ke koishe, "Ekjon bhabobadi ke tai nijor desh aro tai nijor parivar para bi sonman nakure." Tai asurit kam khan bishi kura nai, kile koile tai khan laga biswas nathaka nimite. Matthew chapter 13.